Сыт ӏуэхуншэу ущысыр? Сэбэпынагъ лъэпкъ имыӏэу зэман щыбгъэкӏуэн щыӏэкъым. Бетӏал, ди адэм къыщӏэнэжа щыгъынхэр зыхэбдзыну жыпӏати. Адыгэлӏым жиӏам тыбогъуэтэж. Хьэдрыхэ кӏуэжами, си фэр техын иухакъым мыбы. Иджыри къыздэсым си щхьэм бадзэ тезмыхужыфу къыщохъу. Зауэзэрылӏым фыщыхэта махуэм лъыкъуалэр къожэхыу щилъэгъуам ар уэр щхьэкӏэ гужьеят. Уэ уихъумэн папщӏэщ. Уӏэгъэхэр зэуапӏэм къипшу бгъуэнщӏагъыр егъэзыпӏэ яхуэпщӏыну уи пщэ щӏыдилъхьар. М-м, зэран сыхъуу и напэ тезмыхын щхьэкӏи. А зэ дыгъужьхэм уащыхэлъэдам хуэдэу пщӏэнкӏэ гузавэу арат. Ауэ иджы укъемылынкӏэ шынэрт. Сымыкхъэмывэу, сыкъэрабгъэу, сыгуащӏэншэу, жыпӏэурэ сыбгъэпуд мыгъуэрти. Тӏури фауӏауэ, лъыпсыр къывэжэхыу къыщывгъэзэжами, и псэм еджэу жэщищ-махуищкӏэ щытелъами, зэ закъуэ нэхъ мыхъуми уи цӏэр къыщӏримыӏуам и щхьэусыгъуэр пщӏэрэ? Укъэдаӏуэу бжэкъуагъым узэрыкъуэтри, жьэм-щхьэм жимыӏауэ укъызэрыщӏэмыбэкъуэнри ищӏэрти. Сыт пщӏэн-тӏэ, лӏыуэ къалъхуати, лӏыуэ лӏэжащ.